will ask the relative of Dalia to stand please mga parinti ni Dalia you stand please we appreciate you are coming today and we thank the lord for your being here and thank you for supporting Dalia sa yang adlaw nga memorable day in her life to become a wife of one man thank you very much god bless you lang salamat <clears throat> Akong yang yung parinti ni Brother Mark Pagtindog. Kam Brother Mark, ng mga relative. Well, the same we appreciate for supporting Brother Mark. How I know how he hard to nurture them and let them grow. That you are here with the wedding today, supporting the memorable day of Brother Mark, because today, a few minutes from now, he will become a husband. And thank you for your coming. God bless you. Manglingkod mo pala The Bible has a plain message for a married life. Bear in mind, ang kaminyon, it is a plan of God. It comes from heaven. It pictures about the coming of the Lord. Pictures of the marriage of the church and the Lord Jesus Christ, who is the Savior of the church. This is a very important time of the life. And there was a marriage in Cana where Jesus Christ was present. And it was blessed because Christ was there. The important life of a man or a woman, ang panahon niya yes, sa kami noon. In the time of the due time, ang mga babae mag, magtago mag, sila katong gitawag alabaster's backs. Katong alabaster's back, book on nila, inig na sa ilang kaminyoon. O ka wa, na, wak ma-practice nato sa atong time. But to the Christian home, we always have the woman na sa ato la, labi na sa Filipino, very precious to us. Na ora sa oras sa kaminyoon, ang babae, ihatag sa parents, mupaso ang babae, a picture of the Filipino way. Sa Pilipinas, ta o tradisyon party sa atong kababayanan og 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 US mura ako nga ng ilang kami noon amo gasto ang asawa ang babae ang lalaki moy mo gastos pangulitaw that is very important i was surprised when i saw brother mrs maruyama spend a thousand of dollars on the wedding of Ruth you know Ruth now i was also surprised dr ines in san francisco where He spent for his daughter in the wedding. Binis ato, it is the man. That is tradition. But there is a greater meaning to that. Ang dakong kahulugan diya, ng kami nyo on, deconstitute or even instituted by God, that it is a plan by God for human society. Kung wapang kami nyo our society will not be organized. As a matter of fact home is instituted ahead of the church and the government giuna pagtukod si Adan ug si iba usa ang gobyerno usa ang simbahan why because the church, the, the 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 married life is the basic institution of the community nga maorganize so giuna pagtukod mao panimalay it is the divine plan of god It is eternal plan of God. Sa atong versikulo, what God has joined together, let no man put asunder. Subukan kayong paminahon rin sa mga kasal. Nga dako ang kasal, uh, dako o gasto, o niya, may cord pa, may sa kalwa, bilo pa, niya, dagang makaulugan. And yet, to in, in divorce, legal separation. Philippines do not have divorce, but we have legal separation. That is not right. The Bible says, what have God has joined together, let no man put asunder. It is because it is eternal plan. Now I will read to you the verse in verse 5, chapter 19 of the book of Matthew. What does the Bible says And said, for this cause, shall a man leave his father and mother, shall cleave unto his wife, and the twins shall be one flesh. In verse 4, sawa pa na, gingon ani and he answered and said unto them, Have ye not read that he which made them at the beginning, made them male and female? In other words, ang plano sa ginoong, kami niyon, babae lalaki, dilig yung lalaki, po lalaki, babae po lalabay. Now, it was not the plan of God. The plan of God is always male and female. Why? The poor one of the purpose, ang pagpasanay sa so, pagsana yung babay, babay, laki lalaki. So, that is not scriptural. And I don't believe that is in the Bible. But you see, today, it has been, they called it, improved the married life. They tried to invent many things. Nawa na ang what had God joined together, kay mahimo na mag ianol ang ang kasaron. Mahimo na magkasabot ang di lang usata magpuyo to upat katuig. No, sir. That is not what the prescription of the Bible. That was our society today. Puting sa muka. Because the basic institution, which is the home, ikalimta na ang responsibility. Muingon na lang takapoy naman kang asawa ka, e, papahulayon sa taka. Kapoy naman kang banaha ka, pauli lang ka usa dito sa amo. Listen! What At God adjoined together? Let no man put asunder. Today, we, Brother Rick will bring a message about the contract. Ano mo sign mo tag contract? Hinong dumibini? Mag-sign ka sa contract? Sinaksihan ang mga sponsor. Sinaksihan sa simbahan. Sinaksihan sa mga ministro. Sinaksihan sa balang espiritu. Unya imo lang gubon sa makadiot. I think that is not right, my friend. This not disregarda. That. That's why at church do not believe on divorce and legal separation. Kung nag nagantus ka nagkaroon pagkaban pagkasawa antos sa antod ka ibitay sa cross. Mo man ay imong napilian. Mo bitaw magpili ka karon that's why I have a lesson. I put a lesson to the young people I think to Sundays ago. This is the time to choose. Mga batan-on inyong panahon pagpili. Ang inyong pilion kung makapili gani mong hudas pagbantay. Makapili gani og unang crucifixion pagbantay. Because ang lalaki babae di na mao ang imong ditanaw. Oh, nagmaskara. Di na mao. And listen, I want to advise you, young man. You are choosing your future. And to choose your future, find them. Find them in the church. Find them in God's truth. Because there is only one that can select for us. It's the person of the Lord Jesus Christ through the Holy Spirit. Kung siya'y mupili para nito, di na masayo. Pero kita mapili ganita, makakita ko o gitsura nga tao, tigil tayo og ilong. Ulag ngabil. May mo ikay-ikay. Malibat man sa ta. Unya niya sa mga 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 lalaki, makakita na ganig nindo tala naon, muingon dayon nga. Kana, muna gipiling nanay ko. Pero wabay mo apis nanay ni mo pili. Is it amen? amen? Now, I am practical and we are teaching the word of God in a practical way because God has always a reason for us to live together as husband and wife. Listen, a few minutes from now, Dalia and Mark will commit themselves and after that, there is no exchange and there is no return. Amen. In our family code, the new constitution of the Philippines, Provided, only 18 years old can contract a marriage. 18 years old, when you go to the civil registrar, isyuhan ka o kanyang marriage license. Usa pa ko kasolemnize. Usa pa nato masolemnize na kung ano marriage license. Ganong 18 years old man? According to the survey, the Filipino go mature until 18. Below 18, they are not matured. But don't you know, there are still immature 18 years old. And there are still immature, 20 years old. And I want to advise you today, maturity depending upon your truth, the Word of God. This is the Word of God that will teach you to be mature, that will teach your desire, your life, that will grow and stand, survive in the hardship of the world. Somebody said, bisagsaging, basta labing, di natinoon. Di natinoon. 43 years na akong married life. Dili natin noon. bisag bisagsaging, basta labing, tubuang kag-ikong, unging labas mo. You should know reality. You should know that the woman has emotion. You should know that the man has emotion. You should know that they have been grown different. We have the family life seminar. And women are created different from man. And the woman will always be subject to the leadership of man. Because the Bible says man is still mature than the woman. That's why in the Bible, there are three prescriptions that you should remember. I will share it to you. Number one, to the man, love. To the woman, submit. To the children, obey. This is the prescription that God has prescribed. What? Because by only this, we can know that we can recognize and grow together in Christian life. Dili kay may yung, may gugma ko, pagkakita ni mo, nagkasabot na mi, magpakasal mi, pastor. No, sir! There is life to live in the future. What after all, after the honeymoon? What after all, after few years? What after all, a crisis will come? In married life, there are three things you should remember. Number one, the light to live with Mark and Dalia and Dalia to Mark. That's number one. Number two, the light to live from Mark to the in-laws. Amen. Amen. And Dalia to the in-laws. Because when Mark married Dalia, he married the in-laws. And married the in-laws. That's why some in-laws become outlaws. Because they cannot agree together. Now remember, loved ones and relatives Do not help them to disturb their life. Advise them to promote the future. Amen. Amen? Do not criticize your in-laws, for they will become outlaws. Love them. Accept them in your family. Accept who they are. If that Dalia accepted Mark, accept Mark in your family. If Mark accepted Dalia, accept Mark, Adalia in your family. That is the reason. Number three, accept their own stand as independent church. As independent being. Kanabang panimalay ba? Nga dili nato, to sa mukon o sa hay. Abini kadaghanan sa panimalay, nasamok. Huwag masamuk ang kupol, ang nasamok ang mga silingan o mga parinti. Yan naman. Mabaguhan pa kayo taga atong inlos. Mabunog taon atong inlos na to. Uy ka atong umagad, no? Sikuan, sikuan, sikuan. Sikuan ba? Sikuan ba? Sikuan ba? Si Kuang ba? Ayaw, tabangi sila pagpatubo. And I have here this group that who are sponsors today. You are a part to their life. Sponsor, you are a part to their life. You build them. You build your own. Build them. I'm going to preach again to Dalia. Dalia, you will become a wife. Few minutes from now, remember you have married Mark. Mark will be the man in your life. Always remember, Dahlia. There is a great help that will come to you, and that is God. He's the great help. A present, a very present help in the time of trouble. Psalm 42, verse 1 up to 6. You read that psalm. It's very nice. God is always a present help in the time of trouble. And Dahlia, there will be time that you will be lonely. There will be time that you will cry, no more mama, no more papa. But there is one that care for you, it's Mark. You will become a mother one day. Your responsibility is always for that man. That man that you have accepted today as your husband, Mark, has a promises to commit. And listen, Dalia. Your commitment and trust must be on the man that you have absolutely accepted today as your husband. Always recognize this that you have given everything of your life to the man you love. The Bible says, "Cleave to your husband and you become one flesh." Your responsibility is only in mark. You have only to see him as the leader of the home. He's God given home, and he will be the man that will lead the home. If I will read you the outline, we will finish this, uh, this evening. But I will cut short on this the responsibility of the woman. I'll go to the man. The man, Mark, as a father or husband, you are the pattern of the home. What is the pattern? You are the model and the example. You are the one that the model for your wife your husband and you must remember that is your obligation when you sign the contract that include you as a promise to be the pattern or the example number 2 not only the pattern but you are the provider of the home the bible says if you will not provide your own you are worse than infidel first timothy chapter 5 verse 8 in other words you are the one to provide love provide home provide food provide leadership provide the family that needs you are the provider not only the pattern provider there is another one you are the protector of the home protector in other words you protect the home there is many things of the enemy of the home today daghantag enemy sa panimalay I think the na komunist good in you. you read new paper you hear the radio sin is in the home now rape in the home today Meditating thing immoral in the home and this is the thing that we are we are having in our country today Listen, if you're not be aware husband or father you are going to protect their home in three ways number one, you are going to protect the home against spiritual danger spiritual danger You don't have to you have to think more and realize more that there is one leadership God has given to us. Are you listening? God, the Holy Spirit as our help. God the Father is in heaven today. He's our God. God the Son is the savior who died for us in the cross. Shed his blood. He's our savior. When he returned to heaven, God the Holy Spirit came to be what the comforter, the teachers and the leader in our midst. Today, the Holy Spirit is present. He is leading the believers. He's comforting, and he's the answer of every need. Even we cry, the Lord answers. That's the Bible says, "Call unto me, and I will answer thee, and should the great and mighty things which thou knowest not." He is around. The Holy Spirit is present. I like that one preacher that I heard. He said, When sin come, when Adam and Eve was created, man was perfect. There was no sin. Why sala? Why sakit? Pero human nga nakasala si Adan o si Iba, ang tao, masakito na. Nanay cancer. Nanay, ubang sakit ni ihatag sa Gino, nakuha ni sa tao tungod sa sala. There are five senses we have. What is the five senses? Hearing, seeing, touching, tasting, smelling. That's the five senses we have today. After sin, only five, but we have The six senses during creation. And that is faith. When sin came, faith was removed. And five came. Faith has been restored. When God died in the cross, Jesus Christ, and become our Savior, when we are saved, faith is restored to us. That's why the Bible says, Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Hebrews chapter 11 verse 6, what does it says, For without faith, it is impossible to praise Him. Now, listen, folks. Mark and Dalia, I think the provision of God is very clear in our life. To live that Christian life is depending upon you, with the leadership of the Holy Spirit. I want to tell you, I want you. Life is not easy. Life is not filled of bed of roses. Life is not what people thinks. Life is full of challenge. The only thing that is best in life. when you are in the presence of God. Yeah. When God is walking with you, that's the best of your life. Yeah. And listen, I'm going to close. <clears throat> salvation is now. Right. Yeah. For the soul saved will be in heaven. Yeah. Salvation is on earth. That's why Christ came to die here. Yeah. After we die, there is no more salvation. For today is the day of salvation. Yeah. And after we die, we are going to claim the place God has prepared us, that is heaven. Where God the Father and God the Son is there to be united with us. The Holy Spirit is active right now. He's very active in the ministry. That's why when you pray, He hears because the Holy Spirit is around us. Ladies and gentlemen, testimony of these two, your life is depending upon God. Lesson, God loved You.